Sut beth oedd gael fy magu yn Gymro yn Llundain? Dyna gwestiwn dwi wedi ei glywed fwy nag unwaith yn ystod yn mywyd. Gan aml mae bobl eisiau gwybod sut oedd yn wahanol i gael dy fagu yng Nghymru. Wel, mae dibynnu lle yng Nghymru, ynddo? Pe tawn i wedi cael fy magu yn Llandudno, neu yn Fflint, neu Caerdydd, mae'n bosib bys wedi bod yn digon tebyg. Hynny yw, sy'n ddim wedi clywed llawer o Gymraeg yng nghwmpas i. Mi fyswn ni falle ond yn siarad Cymraeg efo aelodau'r teulu. Prif wahaniaeth mae'n siŵr ydy petawn i wedi cael fy magu mewn rwla mwy Saesnigeiddiedig yng Nghymru, mi fysa o leia mwy o gyfle i mi dderbyn fy addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ddawn ni nôl at hynny wedyn. Mi oedd ysgol gynradd Gymraeg yn Llundain, ond fel dwi dweud, gawn ni drafod hwnna wedyn. So, sut le oedd Llundain pan o'n i'n tyfu fyny yn 1960 1970 o ran y Gymraeg, o ran y gymdeithas Gymraeg yna? Wel, yr hyn oedd yn dominyddu y gymdeithas Gymraeg, mae'n debyg oedd trindod o sefydliadau. Clwb Cymru Llundain yn Gray's Inn Road, clwb cymdeithasol. Clwb rygbi Cymru Llundain yn Owdur Park. A hefyd rhyw 20 o gapeli Cymraeg o gwmpas y ddinas. Mi gychwynnon ni yn capel Charing Cross, a wedyn symudon ni i capel Willesden Green, oedd chydig yn nes at lle oeddwn ni'n byw, a wedyn symudon ni at capel Harrow, oedd hyd yn oed nes fydd at lle oeddwn ni'n byw. Felly dyna'r y peioedd, os liciwch chi, dyna y llefydd lle oedd rhywun yn medru defnyddio Gymraeg. Do'n am llawer o Gymraeg i'w glywed yn clwb rygbi. Do'n na ddim gymryd a chymryd i'w glywed yn clwb Cymru Llundain, mwy yn fanna falla. A hyd yn oed yn y capel, ond y 7 ohonon ni yn y nosbarth ysgol Seili, o 5 ohonon ni'n medru Cymraeg, 2 ddim. Felly oedd hyd yn oed y dosbarth ysgol Sul yn Saesneg. Felly, oedd ddim y peth gynaladwy yn de, mwyn oedden ni'n cael yn trwytho yn egwyddorion Cristnogol, ond falle ddim yn cael yn helpu ymlaen hefo'r iaith. Ond a lot o slippage, fel maen nhw'n dweud. Sy'n ni'n cymryd ffrindiau gorau fi yn Llundain, Fina, Ifan Williams, David Williams, David Evans. A do'n yn patrwm pan ydych chi'n trafod yn profiadau gwahanol ni lle. Mae Ifan fel Fina yn gwbl rhugl i Gymraeg. Ifan mae dad wedi dod i fyny i Llundain o'r Gorllewin. Fy rhieni i, mam o'r Gogledd, wedi dod i Llundain, dad wedi magu yn Llundain. Wedyn, David Evans i ynta wedi magu gan 2 o Gymru Llundain, oedd yn rhugl yn yr iaith. A ynta'n medru'r iaith yn reit da, wedi bod fel Ifan yn yr ysgol Gymraeg, ond well gyda fo siarad Saesneg, dwi'n meddwl yn y 10 i ddeud hynny, mae'n fwy cyfforddus yn siarad Saesneg. David Williams wedyn, eto, mam a dad yn Gymru Llundain, yn rhugl yn y Gymraeg, ond darin nhw ddim trosglwyddo'r iaith i ddyfynta. Mae'n dallt Cymraeg yn dda iawn, ond wneith o ddim siarad mwy na ryw ambell i air. Felly, does na'm patrwm amlwg, dio ddim, fel ydych chi'n gweld, dydy'r ffaith bod rhywun wedi dod o'r wlad yn hytrach na bod nhw wedi magu yn y ddinas, ddim yn golygu o reidrwydd bod rhywun yn medru'r iaith. I ddod nôl at cwestiwn yr ysgol, mi oedd na ysgol Gymraeg yn Llundain pan o'n i'n tyfu fyny, ysgol gynradd, ond yn gamn ein gymwys, nath mam a dad penderfynu, byswn ni'n jyst yn gallu mynd i'r ysgol leol yn Pinner, lle oedd ni'n byw erbyn hynny, a ysgol Saesneg, fel sy'ch chi'n dychmygu. Ella oherwydd oedd yn had fel Cymro Llundain, a mam gi o'i flaen o fel Cymraes Llundain, hynny yw dod na ddim ysgol Gymraeg iddyn nhw, pan oedden nhw'n tyfu fyny. Roedden nhw wedi dal i gafel ar y Gymraeg, felly ella bod nhw'n teimlo, wel, tydi mynd i ysgol Gymraeg ddim yn hanfodol i sicrhau bod rhywun yn dal i afal ar y Gymraeg. A felly fydd, a dwi'n meddwl mae'n 10 i ddeud, mae rhai o'r, pen dwi'n meddwl am bobl yng nghenhedlaeth i, mae'r Cymrigyddion
gorau, y siaradwyr gorau, mwyaf naturiol, mwyaf rhugl, ddim o reidrwydd yn rhai ddiod trwy'r ysgol Gymraeg. Felly, eto, mae'r ysgol Gymraeg, wrth gwrs, yn werthfawr a da o beth bod y gynnon ni, ond dio ddim yn fatha sine qua non o ran sicrhau parhad i'r Gymraeg yn y ddinas. Rhyw 100% o blant sydd yn yr ysgol ebyn hyn heddiw, 100% dwi'n meddwl sydd ar y llyfrau, ar unrhyw, mae rhai ohonyn nhw yn yr adran feithrin, rhai ohonyn nhw yn y blynyddoedd cynradd. Mae rhai ddim yn dod yna bob diwrnod. Mae rheini nhw wedi dod i drefniant hefo'u ysgolion lleol nhw, yn caniatau iddyn nhw eithio o'i ysgol leol i fynd i'r ysgol Gymraeg i cael rhyw fath o boost jyst am ddiwrnod neu 2 ddiwrnod mewn wsnos i helpu nhw ymlaen hefo'u Cymraeg. Felly mae yna bob math o batryma. Mae yna rei blant wrth gwrs sydd yn mynd yna rownd rîl lle. A rei, mae yna batrwm hefyd lle mae plant yn aml iawn yn teddu i optio allan falle o blwyddyn 5, blwyddyn 6 er mwyn yn medru ymsefydlu yn ei ysgol gynradd leol mwyn nhw gwneud ffrindiau lleol cyn iddo symud ymlaen i'r ysgol uwchradd. Ond eto, mae yna rei yn aros yn ysgol Gymraeg nes bod nhw yn 11. A da o beth bod o gynnon ni. Roedd cenhedlaeth fy rieni ymhlith Cymru Llundain yn falla yn gymreiciach iaith nag y byson wedi bod oni bai am yr rhyfel yr ail ryfel byd. Mi nath yr ail ryfel byd creu rhyw fath o ha bach mihangel yn hanes Gymdeithas Gymraeg yn Llundain oherwydd bod cenhedlaeth gyfa o blant gan gynnwys yn had yn hun wedi cael ei anfon. Yn lle bod nhw wedi mynd fel vacuees i rwla random o Llundain fel Norfolk, Devon neu lle bynnag, oedd rhieni hefo'r opsiwn i anfon i plant i rwla saff o'i dewis nhw eu hunain. A dyna oedd y patrwm gyn Cymru yn Llundain bod nhw'n anfon i plant at Mewn Gi at y Ci yn y gorllewin gan amla. Ac felly oedd yna rhai wedi cael treulio y rhyfel cyfan mewn gymdeithas gwbl Gymraeg. Rhai ohonyn nhw wedi dod nôl i Llundain, falle chydig yn breng i Saesneg. Blwyddyn fi oedd yn had lawr hefo'i ddymgiaid y Ci ynta ym Mhontrefnigaid, a hynny yn Anterth y Blitz o 1940 hyd 1941. Felly oedd hwnna wedi creu, fel dwi'n dweud, cenhedlaeth o Gymru Llundain oedd yn digon cadarn ei hiaith. Ond eto, o ran y trosglwyddo, ond fel dwi'n dweud, ond a lot o slippage. Dwi'n cofio siarad hefo criw ohono ni oedd yn cwarfod. Criw o Gymru Llundain ifanc oedd yn cwarfod bob nos Wenar yn Clwb Cymru Llundain yn Gray's Inn Road. Rhywun yn gofyn rhyw noson, how many of our parents speak Welsh then? So dyma, ni'n mynd rownd. 20 ohono ni'n ista mewn un cylch. Ac wyddwch chi be, oedd 15 ohono ni hefo 2 rhiant oedd yn medru Cymraeg. Oedd o 5 arall hefo 1 rhiant oedd yn siarad Cymraeg. Ond o blith yr 20 yna, dim ond 5 ohono ni, ond cenhedlaeth ni, oedd wedi cael yr iaith gen i rhieni. Felly, dyna fo, lot fawr o Gymru Llundain yn y cyfnod yna, yn y dechrau'r 1960, ddim di gweld gwerth i basio'r iaith ymlaen i'w plant nhw. A felly dwi'n ofnadwy o ddiolchgar i'n rhieni bod nhw wedi wneud hynny. Sydd ddim i ddeud nad o'n i ddim yn clywed lot o Saesneg ar yr aelwyd. Roedd fy mrawd hefo ambell i broblem a'r doctor wedi cynghori fy rhieni o dylen nhw sy'n brafod bod nhw broblemau achos oedden nhw'n siarad Cymraeg efo fo yn ôl doethineb yr oes ac felly dyma'r iaith yn newid yn fwy wedyn i fod yn Saesneg ar yr aelwyd. Oedden ni'n siarad Cymraeg pen oedden ni'n mynd i capal. Roedden ni'n
siarad Cymraeg, a dyma o bosib y waredigaeth yn fachos i. O'n i'n siarad Cymraeg pan ni'n mynd lawr i weld yn perthnasa. Oedden ni'n treulio bob gwyliau Pasg a Haf efo Nain a Taid yn Llanrwst. A dyna falle sy'n rhoi cyfri am y ffaith mae acen gogleddol sydd gen i mwy na acen gorllewinol. Achos oedden ni hefyd yn mynd at hen gartra yn Nhad Cu ym Mhontry'n Fendiged. Ond roedd trwch y boblogaeth yn Llundain yn rhai o'r gorllewin. Yn yw i radda yma nela hynny a demographics, os oes ti'n byw yn y gogledd, os ti'n fwy tueddol i fynd i geisio byd gwell y Manceinion neu Lerpwl, y rhai yn y gorllewin ac yn y de oedd falle'n fwy tueddol i ddod i Llundain. Cenhedlaeth cyn hynny, wrth gwrs, oedden nhw'n pentyrru i bentrefi glofal y gogledd ddwyrain, ac yn wir, mae gen i lot o deulu lawr yn hen gymoedd glofal Morgannwg. Ond yng nghenhedlaeth fy Nhad Cu, ath y fynta a'i ddau frawd i Llundain i weithio yn y banc. Oedd gynnyn nhw gemdryd oedd yn gweithio yn y busnes llaeth, a hwnnw oedd, os ydych chi'n sôn am bobl o be oedd y Cymru yn neud yn Llundain, dyna'r atab sydd ti'n cael fel arfer, gweithio mewn busnesau llaeth. Oedd gynnyn ni berthnasa oedd yn gwneud hynny lle, ond na, mynd i weithio'n banc ddari ty Cu. Oedd Ceredigion, y sir yna a'r orllewin Cymru, yn sir gyda'r tlota mae'n debyg, diwedd y ail hanner y bedwaredd ganrif o 15. Ac felly oedd na dynfa i Llundain i geisio byd gwell. Ac roedden nhw wedi ffeindio bod nhw'n medru defnyddio i sgiliau amaethyddol, os liciwch chi, i gadw gwartheg yn Llundain, yn aml iawn yng nghefn y busnes llaeth, a wedyn nhw'n mynd allan i rhywle fel Hackney Marshes i bori wedyn am 3 mis nôl ymlaen, fel bod nhw ddim yn colli gormod o gyflwr yn fod yn pori neu'n ymbesgu ac yn creu llaeth dan do yn nghefn rhyw stryd yn Llundain. Dyna oedden nhw'n ei wneud, a wedyn nhw yn raddol dyma'r busnes y llaeth yn esblygu o fod yn bobl oedd yn cadw gwartheg i bobl oedd yn prynu llefrith mewn ac yn cadw siopa. Mi oedd na garfan helaeth arall oedd yn gweithio mewn retail ar lefel wahanol. Dyna yn wir athan hen dy Cu i Llundain i weithio mewn siop draper. Yna lot fawr o Gymru yn neud hynny. Eto, cryn dipyn ohonyn nhw wedi dod o Geredigion a Sir Gar. Dyna ffasiwn le oedd Llundain yn y cyfnod yna, ac rhan o'i waddol o'i fina. Y beth am y Gymdeithas Gymraeg yn Llundain heddiw? Wel, wrth gwrs, ddim fi di'r un gorau i ateb cwestiwn o'r fath gan mod yn cysylltiad i o hirbell bellach. Mae ar ôl i'n golli'n had, mae fy mam wedi symud i fyw yn agos at y ni yma yn Hynarfon. Mae'n mrawd yn dal i fyw yn Llundain, neu ar gyrion Llundain. Dwi'n dal i weld fy ffrindiau o'r Gymdeithas Cymru Llundain yn achlysurol. Hyd y gwelai, mae bobl yn dal i symud i Llundain, mae'r dynfa dal yna. Ddim i'r un gradda ag roedd i yng nghyfnod fy rhieni a fy mamgu Nhad Cu a'r cenhedlaethau cyn hynny, oherwydd bellach wrth gwrs mae gennym ni brifddinas i Gymru yn Nghaerdydd. Felly yn sicr y maes llywodraeth, y maes cyfryngau ac yn y blaen, mae yna mwy o dynfa falle rwan i Gaerdydd yn hytrach nag i Llundain. A dwi'n mynd ama hefyd, falle bod Llundain dyddiau hyn yn fwy o gymdeithas aml ddiwylliannol, neu fwy ymwybodol aml ddiwylliannol nag oedd hi pan o'n i'n tyfu fyny. Wrth gwrs, mi oedd Llundain yn lle aml ddiwylliannol yn fy ieuenctid i. Ffrindiau gorau fi pan o'n i'n ysgol gynradd, oedd Andrew de Menezes, oedd yn hanner, oedd hi dad o'n dod o Gowa, oedd partner busnes yn had, Suryakant Chauhan, yn Gujarati, ond
yn Gujarati oedd wedi cael ei fagu yn Uganda a wedi gorfod ffoi o fanna yn sgil Idi Amin. A dwi'n cofio synnu pan ddudodd o ryw dro bod o am ymweld â India am y tro cyntaf. A dyna falle dangos gwahaniaeth rhwng cael dy fagu'n Gymro yn Llundain a cael dy fagu o ryw wlad arall. Oedd hi'n hawdd iawn, oedd Cymru'n agos. Hynny yw, hyd yn oed yn oes fy nhad oedd Cymru yn gymharol agos, ond o'n medru mynd yna yn rheolaidd. Oedd yn nhad ynta yn mynd bob gwyliau, dolyg, pasg, haf at i famgiaeth y ci. A mae'n siŵr o hwnna'n elfen yn cadw i Gymraeg ynta yn loiw. Ond dipyn wahanol ydy hi i bobl cymunedau Asiaidd. Di rhywun ddim yn mynd i neidio ar plen i fynd nôl wel, Surya Kant ddim yn mynd i fynd nôl i Uganda nag oedd am resymau amlwg lle, ond doedd India ddim yn lle agos iddo fe. Felly, ia, mae'r pwysau, mae'r hyn sydd ar gael i rywun i helpu cynnal i hunaniaeth mewn iaith arall yn dibynnu o ba garfan, o ba ethnigrwydd mae rhywun yn dod. Ond yn gyffredinol yn y 70au, dwi'n teimlo o bobl oedden ni'n mynd siarad am y peth yma i raddau lle. Oedd yn Cymreictod ni yn swn i di arddel y peth sy'n rwy'n di gofyn i fi, yn Llundain, ond doedden ni ddim yn neud hynny. Fel enghraifft o hwnna, o'n i wedi penderfynu y liciwn i wneud lefel O yn Gymraeg. Felly o'n i wedi siarad efo'r ysgol, oedden nhw wedi cytuno os o'n i'n sgwennu ffwrdd am y papura, mes nhw'n caniatáu i mi, mes nhw'n invigilatio fi, mes nhw'n neud siŵr bod fi'n ateb y cwestiynau o dan amodau arholiad priodol. Ac felly, ar y diwrnod dan sylw, arholiad ffisics oedd y prif arholiad yn y neuadd y diwrnod yna, so dyma fi cyn mynd mewn i'r neuadd yn sbio lle oedd yn enw fi a pa rif ddesg o'n i fod i fynd yna, achos o'n i sicr ddim eisiau eistedd lawr i geisio ateb papur ffisics gan bod o'n bwnc o'n i wedi rhoi gorau i. A wrth yn ymyl i, wrth y bwr yn trio ffeindio ei ddesg gyntaf, oedd un hogyn yn yr un dosbarth fi, Bremen. Oedd Bremen, o'n i'n methu dall pan oedd yna, achos o'n i'n gwybod Bremen mwy na fi na, ddim yn gwneud ffisics, oedd oedd i roi gorau'r pwnc hefyd. So, deitho, be ti'n da fa yma lle? Ti'n gwneud ffisics? Na, meddwl fod, I'm doing a level Dutch. Be ti'n siarad? Iseldireg lle? O, ia, dyna iaith ni, dyna iaith y teulu adra lle, dyna dyn ni siarad adra. O, be ti'n da yma, meddwl fo? Ti'n gwneud ffisics mwy na fi? Wel na, dwi yma i wneud arholiad Cymraeg. O, be, ti'n siarad Cymraeg lle? Ie, dyna dyn ni siarad adra. So, oedd yn profiad y ddau ohonyn ni'n ddrych i'n gilydd. Oedd ni ddim yn ymwybodol bod na rhyw fath o lefel, bod na heina eraill i'n hunaniaeth ni tu hwnt i'r Saesneg oedd yn tra arglwyddiaethu ar bob dim. Ac fel y mae siŵr i raddau helaeth hyd heddiw lle, ond dwi'n meddwl mae pethau'n iachach wan, mae'n mwy o ymwybyddiaeth o lia bod na ffyrdd eraill o fyw a ieithoedd eraill i'w siarad. Ond, dyn ni sôn am y 70au, wrth gwrs, pan oedd bobl yn meddwl bod Love Thy Neighbour yn adloniant. Felly, dyn ni wedi symud ymlaen, dwi'n falch o ddeud. Roedd gwneud lefel O yn y Gymraeg yn dipyn o gam i mi, oherwydd, wrth gwrs, do'n i ddim wedi derbyn unrhyw addysg ffurfiol yn y Gymraeg. Yn wir, tan o'n i'n rhyw 40, 15, sy'n ni'n deud bod yn Gymraeg i'n fwy na lai'n hollol lafar. Hynny yw, doedd gen i fawr o syniad ynglyn â yr iaith lenyddol. O'n i'n gwybod digon i fedru darllen yr ymyna oedden ni'n canu enghraifft yn y capal. Ond wrth gwrs, oedd heini wedi sgwennu mewn rhyw gywair oedd tu hwnt i'n Gymraeg i, lle. Mewn rhyw
iaith digon hen ffasiwn. Felly o'n i'n canu nhw heb dallt yn llawn be o'n i'n ei ganu. Ond dwi'n yn siŵr be oedd yr ysgogiad, nifer o ffactora, ond yn raddol bach nes i rhyw fath o, dwi'n i'n deffro teimlo, o'n isio dallt mwy am yr iaith yma o'n i'n ei siarad a medru sgwennu hi hefyd. Ac roedd hynny yn agoriad llygyd. Oedd i ddarganfod bod fi'n deud pethau mewn un ffordd, ond o'n i fod i sgwennu mewn ffordd pyn bach yn wahanol. Bod y Gymraeg yn gyffredinol yn iaith digon ffonetig. Ond dyna fo, eis i ati, mi nes i'r lefel o, a wedyn, fel dwi'n deud, oedd y teimladau yma yn croni yn fwy yna fi, a dyma fi'n teimlo, wel, sy'n ni'n licio, illa mynd i coleg yng Nghymru a astudio y Gymraeg a hanes Cymru. Wel, o'na broblem fach yma yna, wrth gwrs, achos os da chi'n mynd i wneud pwnc yn y brifysgol fel arfer, mae disgwyl bod gennych chi lefel A yn y pwnc yna i'ch cymwyso chi ar gyfer y peth. Felly, ar ôl gadael yr ysgol, mi gymys i flwyddyn i ffwrdd, gweithio mewn rhyw jobsys industrial temping o'n i'n alw fo, sef oedden ni'n symud dodrefn a wneud rhyw jobsys torchi llewis, doedd bobl yn y dinas Llundain ddim eisiau gwneud ei hunain lle. A rei ohonyn nhw yn jobsys dros nos. Fes i'n gweithio am gyfnod fel night watchman yn y Barbican. So o'n i'n eistedd off desk a fawr ddim byd i wneud trwy nos. Ond o'n i'n medru adolygu ar gyfer fy arholiad lefel A. A mi nes i lwyddo i basio rwsut a fi na di dysgu'n hun. A ymlaen y fi wedyn i'r coleg yng Nghaerdydd. A dyna, mae'n siŵr, y reswm yn y pen draw pam i mi symud yn ôl i Gymru. Dwi'n meddwl o'n i wedi penderfynu ar y pwynt yna. Dyna o'n i am wneud. Ond nes i gwarfod yng Ngwraig tra ni yn y coleg yng Nghaerdydd. Nes i fwynhau bod byw am y tro cyntaf yn ôl yng Nghymru, a wedyn rhai blynyddoedd yn ddiweddarach, mi brodon ni mynd i fyw i ddechrau yn Nimbach, a wedyn dod rhyw tynnu am 20 mlynedd yn ôl rwan i fyw yma yng Nghanarfon. Lle, y lle Cymreicia ar y blaned, mynd debyg erbyn hyn, lle mae'n agos i 90% yn siarad yr iaith. Mae'r rhan fwyaf o'r lleill yn ei deall hi. Wrth gwrs, mae'r patrwm yn wahanol iawn mewn wahanol ardaloedd o Gymru. Mae'n ardaloedd yng Nghymru lle mae rhwng 5 a 10% yn unig yn siarad yr iaith. A ydych chi'n anhybygol o glywed yr iaith ar y stryd. Blaw bod chi'n gwybod lle i fynd i chwilio amdano fo. Ydych chi ddim yn mynd i dod ar draws yr iaith yn ôl pob tebyg. A wedyn, nifer o lefydd rwla yn y canol, a wedyn yn y gorllewin ac yn y gogledd mae'r rhan fwyaf o'r cadarnleoedd i bod nhw un ag oll wedi effeithio i ryw radda gan y batrwm o fewnfudo sydd wedi bod yn eironig ar ryw lefel yn yr union cyfnod pen mae y Gymraeg wedi ennill mwy o statws a mwy o hawliau. Mae'r patrwm demograffig wedi newid. Ond dwi'n licio bod yn optimistig ynglyn â'r pethau yma. Mi welwyd newidiadau demograffig anferthol yn y De-ddwyrain, adag y chwyldro diwydiannol lle. A dyna'r llefydd lle erbyn hyn mae'r rhan fwyaf o bobl sydd efo'r lefel uchaf o bobl sydd yn uniaethu fel Cymru. Wan ta, rhai yn siarad Cymraeg, llawer iawn ddim, ond maen nhw'n uniaethu fel Cymru, falle bod llawer iawn o'i hen deidiau nhw ddim yn dod o Gymru. Felly, mae modd, be mae'n dweud, thesis, antithesis, synthesis, mae modd i ni greu rhywbeth, mae modd i ni greu Cymru. Os dyn ni'n dymuno, fel ddudodd hanesydd Gwynalf Williams, Wales is an artifact that we make and remake in every generation if we want to. Wel, dwi'n sicr ymhlith y garfan sydd isio, a
dwi'n teimlo ar y cyfan, mae dyna ydi dymuniad y mwyafrif yn ogystal. A fi'n am byw fama yn Llanarfon, wrth gwrs dwi'n medru byw rhan fwyaf mywyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Di hynny ddim yn wir ym mhobman yng Nghymru. Ac wrth gwrs, mae rhai agweddau mywyd i, mae'n siŵr bys ni'n gorfod ymwneud ar wladwriaeth drwy gyfrwng y Saesneg. Felly, mae yna heina i hunaniaeth pawb yn gorfod bod. Dyn ni'n byw rhyw fywydau aml ddiwylliannol, lle bynnag ydyn ni, i ryw raddau ynddo. Mae'n haws anwybyddu yr elfennau aml ddiwylliannol gan ddibynnu lle ydych chi'n byw. P'un ai o safbwynt y Gymraeg, yma yng Nghanarfon, mae rhywun yn medru byw mewn rhyw cyfanfyd Gymraeg. A mae'n bosib yn y rhan fwyaf o lefydd yn y Deyrnas Unedig i byw oddi fewn rhyw gyfanfyd Saesnig. Mae rhan fwyaf o lefydd yng Nghymru yn wir. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n codi cwestiwn diddorol ynglyn â'r Saesneg. Mae'n perthynas ni efo'r Saesneg yn un drifflig. Ar un lefel, mae'r Saesneg yn gyfrwng hunaniaeth i 4 allan o 5 o'n cydwladwyr. Hynny yw, English is a Welsh language, ynddo. Hynny yw, mae'n iaith sydd hefo'i ffurfiau, a'i acen, a'i eirfa ei hun. Felly mae'n gymaint, falle ddim i'r un radda, sicr ddim ar un statws, ond mae yn yr un modd yma Scots yn iaith yn yr Alban. Sgynnon ni ddim enw ar gyfer Saesneg yng Nghymru. Os dyn ni sôn am Welsh fel arfer, mae rhywun yn dall bod rhywun yn siarad am y Gymraeg. Ond mae Welsh English, neu Winglish, neu be bynnag mae rhywun yn siarad yn iaith, yn ffurf ar yr iaith Saesneg yma yng Nghymru. So dyna un lefel i'r berthynas efo'r Saesneg. Mae'n iaith dyn ni wedi i meddiannu. Mae Saesneg hefyd, wrth gwrs, yn iaith rhyngwladol, sydd yn fodd yn ei gyfathrebu hefo bobl ar draws y byd ar lefel cyfartal. Mae'n gallu cyfryngu gwybodaeth o 4 ban i ni yma yng Nghymru, ac hefyd gallu bod yn fodd i ni siarad amdano ni'n hunan a rhannu'n profiadau ni hefo bobl o 4 ban. Ond mae Saesneg hefyd, dyma'r trydydd pen ynddo, mae Saesneg hefyd yn iaith ymerodrol, yn iaith drefedigaethol, yn iaith sydd yn ystod ein hanes ni wedi yn raddol bach gwthio yn erbyn y Gymraeg, weithiau mewn ffordd digon gormesol a milaen, ac wedi disodli y Gymraeg. Felly mae'r elfen yna un perthynas ni efo'r Saesneg. Wrth gwrs, mae Saesneg dibynnu lle ydych chi yn y byd. Dwi'n cofio siarad efo rhywun flynyddoedd yn ôl o Weriniaeth Tsiec. Ac iddyn nhw, roedd Saesneg oedd iaith ryddid, achos oedd yn cynrychioli rhyw ryddid ôl-gomiwnyddol. Ddim jyst yn iaith rhyngwladol, oedd yn iaith ryddid. Dwi'n meddwl bod ni'n gweld hi cweit fel yna yma yng Nghymru, ond mae'n dangos mae dimensiynau gwahanol yn bosib i'n perthynas ni hefo'r Saesneg. A dyna un peth mae'n rhaid i ni ymgydymu ag o yn y Gymru sydd ohoni. Dwi'n meddwl Emwyn Williams said, fedar Cymru, Emwyn Thomas, dydodd Wales can never come fully to terms with herself until she acknowledges the bilateral nature of her bilateral nature. Mae dwyieithrwydd wedi esblygu yn y gyd-destun Cymreig o fod yn ffordd i ni siarad hefo'r iaith, hefo'r byd tu allan, hynny yw oedd Saesneg neu Lladin cyn hynny yn fodd i gyfryngu syniadau mewn i'r cyfanfyd Gymraeg. Erbyn hyn, mae dwyieithrwydd yn wedd ar ein perthynas efo ni'n hunan fel Cymru, ynddo? Hynny yw,
fedra i ddim siarad efo rhywun sydd ddim yn medru Cymraeg, blaw bod fi'n defnyddio iaith arall, ynddo? So mae dwy eithwyd wedi esblygu yn hynny o beth o fewn y profiad Cymreig. A efallai bod hwnna rhywbeth y fedrwn ni rhannu efo bobl eraill yn y Deyrnas Unedig. Da ni wedi bod yn byw efo iaith arall ar ryw lefel ers 500 mlynedd. Hynny yw, nath yr uchelwyr Saesnigeiddio yn raddol o gyfnod o, dydwn ni 1485 ymlaen, gyda dyfodiad y chwyldro diwydiannol. Wrth gwrs, oedd y shiftiau demograffig, bobl rhai yn coleddu'r iaith. Os mae'n rhaid i chi sbio rhai o'r cyfenwa sydd gen Cymru Cymraeg pybyr dyddiau hyn. Da chi'n gallu gweld rwla ar hyd y lein oedd i Cyndadan wedi dod o rwla gwahanol iawn, p'nau o Loegr, o Werddon, o'r Almaen. Hynny yw, mae yna ddigon o ddewis o gyfenwa diddorol gen Gymru Glan Gloew yn y Gymru sydd ohoni. Un o nodweddion barddoniaeth yn Gymraeg sydd wedi apelio at y fi erioed ydy bod yna falle fwy o ddimensiwn cymdeithasol a gwleidyddol gyda ec ag eg fach iddi. A mae hyn yn cysylltu ni a hefo gwreiddiau y traddodiad o sgwennu yn Gymraeg. Hynny yw, mi oedd tra bod ni heddiw yn dal i feddwl bod hi'n bwysig i nodi pethau cymdeithasol, achlysuron cymdeithasol fel pan mae rhywun yn marw, pan mae rhywun yn cael ei geni, pan mae rhywun yn priodi, bod cerdd yn rhywbeth a ddylid i gyflwyno mwyn crisialu rhywbeth ar y meddyliau ni am yr achlysur. Mae hynna'n cysylltu ni hefo gwreiddiau y traddodiad o ganu yn Gymraeg. 500 mlynedd yn ôl, dyna oedd diben beirdd, oedd mwyn canu mawl i'r uchelwyr gan amla, i'r ryfelwyr, ac i moli, i haelioni nhw yn y byd hwn, i dewrder nhw yn y byd hwn, ac dymuno da iddyn nhw yn y byd nesaf. Ond dim just canu mawl oedd canu traddodiadol, oedd hefyd elfen o adloniant. Roedd cerddi yn adloniant, a dyn ni'n gweld hynny o hyd yn y ffaith bod gynnon ni raglen y radio yma, cystadleuaeth y talwrn, bod dau dîm yn cystadlu efo'i gilydd efo cerddi yn Gymraeg yn adloniant, bod y teithiau barddol sydd yn digwydd yn achlysurol ac ar digwyddiadau a darlleniadau nosweithiol, mae hyn yn adloniant a dal yn ffordd boblogaidd iawn i gymdeithasau gwledig a threfol i ddifyru i hunin dros y geia gan amla, ond yn ystod y ha yn ogystal. Mae'r canu, natur y canu traddodiadol yn Gymraeg, wrth gwrs, ydy'r canu caeth, canu sydd yn dilyn rheola ynglyn ag odli a cyfatab, atab cytseiniaid, cyflythrenu di'r gair dwi'n chwilio amdano fo, sydd wedi sefydlu ers, o leia 7-8 mlynedd yn ei ffurf bresennol ac efo y gwreiddiau mynd nôl i'r cyfnod cyntaf 15 mlynedd yn ôl. Felly mae cyngyneddu canu caeth yn dal yn boblogaidd iawn, yn wir sy'n ni dweud bod o'n falle'n cael pyn bach o ddadeni ar hyn o bryd. Mae'n gyfrwng o'n i'n teimlo rhaid i mi ymdrwytho yno fo mwyn dysgu'r rheola, ac yn wir mae yna rhywfaint o ddylanwad y gynghanedd ar sut byddai'n canu, ond at ei gilydd dewis canu yn y mesur penrydd y byddai i. Mae gen i'r canu caeth, y canu rhydd fel dyn ni'n galw hi, sef canu mewn midr ag odl, ond heb fod ar gynghanedd ac heb fod chwaith mor rhydd fel bod o'n troi yn wers rhydd.
A canu penrydd ydy'r cyfrwng fyswn ni'n ei ddewis fel arfer lle, mi fyddai yn sgwennu ambell i englyn neu ambell i gywydd i nodi achlysur arbennig. Ac mae'n ddiddorol sut mae canu yn y Gymraeg wedi esblygu dros y canrifoedd lle. Mae yna un o'n beirdd cyntaf ni'n mynd debyg oedd y bardd Taliesin. Oedd yn ffigwr hanesyddol, oedd yn canu tua diwedd y 6eg ganrif. Ond mae yna hefyd ffigwr chwedlonol Taliesin. Mae'n debyg oedd Taliesin fel bardd wedi creu gymaint o sôn amdano fi hun, oedd yna rhyw fytholeg wedi tyfu o'i gwmpas o wedyn lle. So yn y naill llaw mae gen ni y cerddi sydd wedi ei priodoli i Taliesin y bardd, a wedyn mae gen ni y myth a chwedl. Ac yn y myth hwnnw oedd Taliesin wedi cael doethineb a phwerau oedd ni alluogi fo i drawsffurfio ei hun mwyn osgoi marwolaeth. Ac felly, yn y fersiwn mwyaf poblogaidd o'r chwedl, mwyn osgoi rhywun sydd yn am ei ladd o, mae'n troi ei hun yn gyntaf yn sgwarnog mwyn medru redeg yn gynt na nhw, a maen nhw'n troi hun yn filgi. Ac fel mae'r milgi ar fin dal y sgwarnog, mae Taliesin yn troi ei hun yn dderyn ac yn hedfan o afal y milgi. Ond maen nhw'n troi hunin yn eryr ac yr eryr yn dod i ddifa y deryn bach wrth y hedfan yr awyr. Felly mae'n plymio i lawr a mewn i afon gan droi hun yn samon. Ond mae'r gelyn yn troi hun yn ddwrgi. Ac yn erlyn a samon nes iddo neidio allan o'r dŵr a troi hun yn hedyn. Ac felly gath o rhyw fath o weredigaeth. Dwi'n hoff iawn o symboliaeth yr holl beth yma. Mae chwedl Taliesin yn chwedl sydd wedi cael ei weld fel rhyw fath o rhywbeth sy'n gallu cynrychioli yn profiad ni fel Cymru. Dyn ni wedi gorau trawsffurfio'n hunain. Mae'n canu ni wedi gorau trawsffurfio ei hun a gobeithio wir yn eitha parhau i wneud am flynyddoedd i ddod.